Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 27. Diyo ikan ti Diablo iti kundaway na amang sulisog kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sigurado ka kadi, asaan pa'y nga amo ni Magdalene ti relasyon ta? Di ka madanagan. Ta saan nanto amaamuan? Apay no sinaamlaangan ti asawam, tadatan ti agdan na. Ammo masan ko ang mabali na panawan ni Magdalene. Gapo ta iso ti asawak. Agbalinak to anasingpat kan ka, no siyak ti pilyam. Asikasuan ka, pagserbian ka. Saan ta ko man napagsaritaan dayta, Brenda? Laglagi pam. Saan asyak tinagaram ken ka? Sika tinanggargari kanyak. Ket no ipilit mo ti kayat mo, nasaysayaat, no agsinatalangan. Ah, ay sana. Diyak kayat asinaan nak, Lucio. O sige nga, Rod. No saan mo akayat asinaan ni Magdalene? Saan kon nga ipilit? Ngam ka sa pulak ti kwarta. Amukmet. Aday talaen ti kayat mo kanyak. Ti kwartak. Saan nga iti kasta? Ay, ayatan ka. Saan ak anayanak idi kalman, Brenda? Talaga asaan asungsung-batan ni Lucio dagiti awag ko. Talaga aliklik-likan na kon ti awanan bain alalaki. Awan man laang nagimulakkan ko, ana, ngam kasla kayat na kon asinaan. Awanan ba inday chay alalaki? Ah, tinasayat. Mapanak iti balayda. Amuak iti asawa na, noan niya ti pakakumikuman ni Lucio. Nainbag nga oras mo, gayam? Kastamat kan ka, gayam. Nakapasyar ka man? Maboring ak ngamin. Iso akayat ko ti umay makiistorya kan ka. Ay, uray siya. Kaya't ko kumamot ti mangyibkas iti marikrik nak ita. Oo, apay ka di. Anya ti parikot mo. Adda, ngam sa anak pa'y asigurado. Kasapulak pa'y tinaan-anay nga ebidensya. Saan ka amaawatan? Anya ti kayat mo asawan? Panagkunak, adda babae ni Lucio. Anya ti kunam? Asino kumamot ti babae na? Kana, pagkunaam nga at babae na. Adda nakitak arisibo tinginginaan a kwentas. Idi kalman a nakitak dayjay. Namnamaak nga ited na kanyak. Ngam aging ga iti pimanaw iti agsapa. Awan inted na kanyak. Iso nga adda imbaon ko amang surot iti asawak. Amangan no adda kasinarak na ket iso ti pangtedan na. Anya? Maamwak inton malam ti agpayso. Urayak ti awag ti kasinsin ko abinoon ko. Amang surot kin ni Lucio. Saan amabalinday toy? Nasken amaamwak mat ti agpayso. Iso asurotak mat ni Lucio. Kayat ka makita no asino ti babae na. Ti awanan bain alalaki? Saan lagayam asyak ti babae na? Anya ngay ti aramiden, no maamuam nga adda babae ni Lucio. Jakam mo nanang. Ngam kasla saan kon amapakawan ti asawak. No mapanaknakak nga da babae na. Kahit isinam nga rod. Kasanungay dagiti sanikwayo. Pagbingayan mi nanang. Ay unay lakit din ti asawam. Di mo't lakit di nagpanunutan. Gaputad da kwarta na apagbabae na. Iso analakalaang anagpasulisog iti Diablo, nanang. Nga uray ison ti pakadadaelan ti pamilyayo. Nagbayag matan ti oras. Magagaran ako na makakita kini Emerald.
Sigurado ang maragsakan iti regalo ken kuana ita akaaldawan ti anniversary mi. Ngem, mariknak matkit di, asaan at kinabaknang ko tinapatag ken kuana. Isu siguro anat nagtiriknak ken kuana. Gaputan na iduma kadag iti nakarelasyon kon. Akwarta laeng tinapatag kadakwada. Happy anniversary, my love. Flowers for you. Thank you, my love. Nakalalailo ka talaga. Wanya, nakasagana ka ka din? Kas makita mo't, nakasukat akon. Bagay ko kadimot lang, tibado. Siyempre, amin nga ibadom kat maibagay kan ka. Gapota sexy kan napintas ka. Sa dino nga ron, ti papananta ita. Mapantay ti may sangingina na restaurant. Sika talaga, my love. Saan mo't anas kan arumwarta No nagluto aklangan, di nakatipid tapay. Kabalak mo tagluto. Sana mabalin. Gapota espesyal da ito yung aldaw para kanyak. Iso anas ken arumwarta. Okay. Si kaman langan, ti makaam mo. Ti awanan bain alalaki. Nalawag ti amin anakitak, iti panang surot ko kadakwada, iti dayjay a babae. Ti panangitad na iti sabong, ti ipapanda iti nginginaan a restaurant. Kan nakitak ti panangisuot na iti kwentas, iti dayjay a babae. Dayjay siguro ti bagbaga ni Magdalen ang nginginaan a kwentas. Maitured na arigalwan dayjay a babae. Idinto asyak. Pulos adinak rinigalwan. Ti awanan pain a lalaki. Hello, Nathan. Kumusta ti panang surot mo iti asawa? Confirmed insan. At da babae ni Lucio. Anya? Esen ko kan kadagiti na alak aladawan na. Sige, insan. Katagyaman na. Awan ng yaman na insan. Basta para kan ka. Insan. Patibkerm ko matipakinakam mo. Nagsakit day ti anamwak, insan. Apay anaramid kanyak ti asawak ti kastoy. Kinapudno na insan. Agburburt mo ti darakan ko na. Kasla kayat ko agudasan. Saan, insan? Saan mo kumaarugitan dagiti imam iti awan kais-is kan na abanag? Anya nga ti planom itahan na anak ko. Kasaukon ti asawak, apaman ang makasangpat nanang. At damutan dagiti ladawan da iti daydi a babae nga ebidensya. Kat, talaga nga agsiin na kayo? Wan nanang, napukawan anamin pinsan ti panagayat, kan panagtalag ko iti asawak. Ala, adakan ka na ita anak ko. Diyak kayat ni makibiyang iti anyaman a desisyon mo. Saan ka ka din nga umunag, love? Saanin lab? Ano ti orasan? Sigurado nga urayan na kung ti asawak. Sana bali? Tanay tulod kan dito yung apartment mo. Okay nga, Rod. Agan-anad ka, ha? Kan, agyaman iti oras nga impaay mo kanyak. Kastamot iti regalo. Awanan yaman na. Basta parakin ka, my love. Aramidak ti amin. O sige nga, Rod, ha? Umunag akon. O sige, tama pa anak maten. Amo kon ti aramidag. Iti kasta, makabalasak ka ni Lucio. Awaga kat agpakaasi akan kuana. Rumbang laang kan kuana ti kastoy nga aramidag. Kalaat latan aliniklikan na. Gayam, at daob-ubing akarelasyon na.
Nasken ang mapainom ko iti agas apang paturog. Iti kasta, nalakaak ang makaala iti ladawan mi atwa. Awag akon. Ni Brenda da ito umawawag ah. Talaga di naksardengan da ito babae. Sung batak man langin. Hello? Anya ti masapol mo? Apay ka di alikliklikan na. Mabalin ka di. Isardeng mo ti mga awag kanya. Apay? Ada ka din na sa pulam ang kasukat ko? Ne, anya ka din ti sasawam. Diyak kaya ta nalakuan ti asawag. Iso nga isardeng tanter aramidon ta. Sige, sardengan ka, nga may di may isang akondisyon. Anya data? Umay ka dito'y apartment ko. Kaya't ka akasarita iti maudi agundaway. Ngem rabiin, urayin na kon ti asawak. Uri apagbiit laang. Please, Lucio. Adalaang kaya't ka apagsaritaan ta. Okay, dumagasak dita. Ngem, apagbiitak laing. Agyaman ang tanakaumay ka, Lucio. Anya ti ko na mapagsaritaan ta. Ibagamon, ta sigurado nga urayin na kon ti asawak. At dain sa ganak ang merienda. Agmerienda ka pa'y. Sana ka mabisin. Ibagamkit din no anya ti ko na mapagsaritaan ta. Ala, no saan mo akaya teg merienda? Uray da ito'y Diyos latan at tinimplak ti inuman. Saan ka kadi makawawat? Kinunak lang aruden as sa anak ang mabisin. Ala, ditakan. Mabiit laang. Oh, kailiw ka una yan, Lucio. Mabalin ka di, Brenda. Sardengan na kon asul-sulisugan. Ditakan. Tinakla, Florera. Ipangur ko kankwan. Kanya ti aramidag. Napatay ko ni Lucio. Ay, saan kong ingagara? Nagsipkot lang ti pa nagkitak. Iso na aramid ko ti kastoy. Agbabawiyak. Nga mawanan maramidag. Naskan nga awan makamu iti inaramid ko. Diyak kaya't ti maibalod. Talaga ang nagpatnag asaan ang nagawid ti asawak. Siguro, plano na matlaangan ti mangisina kanyak. Ni, asino nga tati umawawag? Sungbat. Hello? Anya? Bangkay ti asawak? Sa dino tinakasarakan nyo? Sige, sir. Umayak adagos itamatlaan. Ibagam kumatag pa'y sunitan. Anya ti inaramid mo iti asawak. Amo ti Diyos insan. Saan na siyak tinangaramid iti kasta iti asawam? Asino nga roon ti mabalin ang mga ramid iti kastoy iti asawak? Ang mga nuadda kaapan ha, asaan mo nga amo insan? Sige. Urayan tayo latan no anya ti rumor iti investigasyon dagiti pulis. Imbagak matan ti may papan iti babae na. Kano sa dino ti pakasarakan iti babae na. Gapo ta iso tinaudi akadwana. Asino tinangpatay ka ni Lucio? Sapay la kumatamatiliwan iti kabiitan a panawan. Iti kasta, madalusan matan tinagan ko. Sana mabalin ang siyak ti mapabasol. Gaputawan basol ko. Sana mabalin ang siyak ti pabasolan ti asawa na. Sana gapot tada kami tinaudi ang nagkuyog. Kat siya kung ti mapabasol. Diyak laim pagaruap. Nga amugayam ti asawa na ti maipapan kada kami ni Lucio. Kinuna kano ti babae na nga intulod laeng ni Lucio. Kat nag-awid mo't laadagos. Ngam apay asaanan ang nakaawid ti asawak na.
Saan kumamot apom ay ti atap mo? At ti kasinsin mo tinang patay. Inyunay unay kumat. Asaan na arugitan ti ima na, nanang. Ala, urayan tayo latan no anya ti rumwar iti investigasyon dagiti pulis. Anya ti ammo tayo, no agul-ulbudlaeng jay babae na. Mapanak ija istasyon ti polis, nanang. Amuda kanun no asino tinang patay iti asawak. Nalawag kano anakita da iti CCTV. Kayat mo ka day akadwaan ka. Saan na, nanang? Dito'y kayo latan. Padamagan kayon tulaangan. Sige nga road, anak ko. Agan-anad ka kuma. Apay, Brenda. Anya aga po a pinatay mo ti asawak. Tulungan ako magayam. Diyak kaya ti mabalod. Sungbatan na kuma. Naadaan kami iti relasyon iti asawam. Nasakit tinakam ko. Gaputa dapay gayam sa bali. Aka relasyon na. Anya? Nukasta. May sakamot anang loko kanyak. Kasano an aramid mo kanyak detoy? Pakawanin na ko ma. Pag-asim. Tulungan na. Iti kasta. Sana ka maibalod. Anya? Nagpuskol matan ti rupam ngagpatulong pay la kanyak. Linuko naklang arudan. Pinatay mo pa iti asawak. Ita, kayat mo at tulungan ka. Gaputa oray kaskasano. At damot nagkadkaduan ta, Magdalene. Isaw pa nga asim. Kasyan na kuma. Day tati maiparbangkan ka. Gapotag papada kayo ang nagpasulisog iti Diablo. Maibalot ka. Sungbatam tinagbasulang. Ipamaysam ti imatang mo iti asawa ken pamilyam. Ikawas mo ma tinakristiyanuan a kababalin ket sorotem dagiti panursoro ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalikang. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam. Intay basa ti Santiago 1, versikulo 26. Mabalin a mamati ka a naimbag ka a Kristiyano. Ngam no di mo matenggal ti dilam. Alilawom ti bagim, taawan serserbi ti kinarelihiyosom. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa di numanan ti papanam si Kaabi, an-anwam tagabyon. Iti ayan da tatagudo. Apay ka di. Di mo ibaga ang makitangdan ka manan. Makitang danak ngagpaiso. Ada ka di parikot. Anya, makitangdan ka kat Domingo ita. Ha? Makimisa kayo umitakan lakay mo. Man-manula ang makita kayo ang makimisa. Kasla mamaminsan laang iti makatawan. Ne, saan mo't Saan ang maiparbang ti kastangar aramidan nyo? Trabaho lang ang kanayon ti aday ti utak nyo. Agbain kayo mat na. O, kitaan na. Di Domingo nga adaak ijay simbaan. Naimbaga bigat mo, Eldon. Kastamat kan ka, Joan. Nagapam. At dala napan ko ginatang dita store. Awan ka di ti aramidam ita. Nawan katagkuyog ta makimisa. Kwa, makimisa ak ita, ngam nitatang ti kaduak. Di mo kaya't ti makimisa iti pakimismisa. Saan mat amabalin na pilitin nak? No saan ko akayat ang makimisa iti pakimismisaam?
No kasta, ijay laod manan, ti papanan nyo. Una, tay sumati kayat ni tatang. May mayag iti ayan mi. No ijay ti pakimisaam, sigurado ang maisalakan ka. Ijay laod ti papanan mi kan ni tatang. Awanan ti maramidam, tay ijay mo ti kayat mi. Papansin launay mat day jay nga duguan. Apay ni Joan, Ipilit na makimisa tayo iti pakimismisaan da. talaga ako rusunada na ka, anak ko. Saan akas kan kwa na ti kayat ko, tatang. Makimismisa nga agpaiso. Ngam kas jay mo ti ugali na. Palangguad nga agsasao. Kas jay ayamat ti makimismisa. Madakin ka na ita, anak ko. Kanday bagak mo't kan kwa na nga adda nobya ak. Apay nga agpapansin pailaan kanyak. Apay pailaan nga ipilit na ti bagina kanyak. Saan tayo nga amo no anya mo tanday ti kapanunutan na? Awan respeto na itipada na a tao, tatang. Bala, di tan pagsaritaan na dya kalugaran tayo. Agdigos ka kitdeng, tapno saan ta amala daw iti papananta. Pangipanam iti sida nga insupot mo si ka Joan. Itad ko kini Eldon, nanang. Na, apay nga ikam da dyan nga Eldon. Una, tabarang mainlove ka niya. Ay, agar aramid ka manon. Adanubya day jay. Mabalin pa, nanang. Jak amukod ka. Saan da pa'y matanag kasar? Kan may isa, adayo ti pagtrab-trabahuan ti nobya na. Saan la aday na? Napimpintasak ngam ti nobya na. Adda na talagad at trabaho. Kan, religyosa ak. Amok ti makimisa. Kat, aramid pa'y nga ron ti relihiyosa at tao. Ti kastangar aramidam, anak ko. Nanang, ay ayatek ni Eldon. Kat aging gaasaan da pa'y anag kasar iti nobya na. Sa anak ang mapukawan, itinamnama. Ay, pakawanam, apo. Para kang ka, Eldon. Anya day ta? Si Daan, Anya ko mapingay. An-anwak ngay day ta? Sigurado ang magustam da ito'y. Siyak tinagluto. Pasensyakan. Ngamsan ko nga awatan day ta. Ni, apingay. Sayang mo't no di mo kaya. Itid mulatan iti sa bali. Kan lumabalin. Sardangan nak kuman. Ha? Napatag tinubya kanyak. Katjak kayat amadadaal ti relasyon mi. Gapukan ka. Ang Eldon. Kanayon mo nga ibaga, arelhiyosa ka. Saan laang kumanga iti sao? No dikat, iti aramid. Anya ngay ita. Saan na batlaan nga inawat ti it-itad mo kun kuana? No di na kaya't di saan lang. Saan lang mat nga iso ti lalaki dito'y lubong. Ipilit mo mo ti bagim kun kuana. Anya nga ita. Di si kamat laang tinabainan iti sangwanan na. Sana? Ay na, agtanang ka nga men, anak ko. Ay nananang awan pagdanagan nyo kanya. Tamok tar aramido. Na, amom ter aramidam kunam, ngumnay, may lawlawan ka mo. Ay, aguli mo kayo nanang. Didak pa'y kasarsarita. Tamaditimud ko ita. Maditimod mo tadi mo mo't kayat ti mabagbagaan. Anyat ko nam, Noel lakay. Saan tang agtrabaho ita? Saan pa'y bakit? Apay ngay. Nabayagan na saan ta anak misa. Makimisa tangarod ita. Wala. Makimisa taman mo tapno saan na panunutan ti Diyos na nakalipatan. O sige, agdigosak nga rudan. Agawaam tapno saan ta amala daw. Pakimisaan tagayam. Iti sigo na papapananta Alan, agawaam ti agtigos ta nakababain ti maladaw. Oo. Adda kayo matgayam, Noel. Naimbag man, tanapanunot yu ti makimisa. Italaang manan, Joan. Uy nga rod, apayakas na. Makimisa kayo laang no kaano akayat yu. Wen nga rod. Kamalimi da jay. Nakababain man tikas na. Kasano ang mabindisyonan kayo? No di yu amo ti agdayaw iti apo. Ha? Amo mi mo't day ta? Amo mi nga adot pagkurkurangan mi? Matlagayam.
Apay nga rod akas na ter aramidan nyo. Kita anak, always present tunggal Domingo. No saan kami ngaming nagtrabaho kat agbisin kami mat. Anya a klase ti rason dayta. Ad-adda nga agbisin kayo no saan nyo nga ammo ti agdayaw iti Diyos. Nakita ka kinasarita na kaitay dayja a Joan lakay. Apay ka di, abi, bakat. Anya timbaga na ken ka. Apay ka no, amakimisa talang no kaano akayat ta. Ti ko nanapay kat saan ta ama bindisyonan, no di ta mo ti agdayaw iti apo. Imbaga na dayta ken ka. Wen bakat. Aklunag nga damat nagkurangan ta. Ngamin, manmano ti panakimisa ta. Angam saan kumamatakas niya ti panagsasauna ah. Apay, sa bali manan, ti tono ti boses na. Wen nga rod. Nunad duma, kasla kayat daklang nga ibabain. Anya? Makapasarot ti makimisa no kasjay. Sigurado nga adu ti nakangag itin sawang na. Kanayon na nga ipanakkel a religyosa. Ngam kastamat ti aramid na. Nagpatingga iti sao ti kinarelihiyosa na. Di namat may apply iti bagina. Pudno ka di ti istorya dagiti gagayem ko, Joan. Anya tindanon dakan ka nanang. Imbabain mo kanumot ni Noel iji simbaan, idi napalabas a Domingo. Imbabain. Ni, saan mo ta? Binagbaga akla ang mat. Sa bali ka no ti tono ti busis mo, kabayatan ti panagsarita yo. No inikanda iti dakas akay papanantin sawang ko, ay katadamutin kadakwada day tananang. Saan adakas, no kayat mo abagbagaan di tao. Ngaminton sumaruno, saan kumamot nga iti sangwanan di kaadwan. Ay nananang, awan dakas nga intensyon ko. Awan dakas nga intensyon mo nga agpaysua, ngam napabain ang matya tao. Ti panagkunam siguro kat, sikan ti kalaingan, kan kangatuan, iso akasta ti aramid mo. O, apay akasta ti lang nga managawid, Noel. Saan mata may drawing ta itsuraam? Anyat na pasama kaya? Sayang bakit? Sayang tinuang ta. Apay ka di. Nataykit din. Anya, kasanuan na tay. Diyak man na mo. Kasano ngayon ita? Pangalantan nga iti kwarta maigatang iti agas ni nanang. Ayan ngayon tinuang. Aday jay ah. Diyak man nga rod amon niya ti aramidag. Anya, Kasaritam ni Tata Puldo. Di na pa'y amo anatay tinuang agatangan na kuma. wen, pudno tinadamag mo, Joan. Kaano lang ang idi na ospital ni nanang yo? Ita, natay manin tinuang nga ilako yu kuma. Saan mi nga rod nga mo ti aramidan mi? Dayjay anwang laang tinamnama mi. Ngam, kasjay pa'y laang mo tinapasamak. Ay, do sa'yo lakit di dayta. Do sa'yo, tadiyo ammo ti makimisa. Saan a consistent ti panagdayaw yu iti apo. Iso akas na. Inikan na kayo iti pagnakman yu. Saan mat siguro ang pagayat hanti apo tinapasamak? Makimisa kayo mat ngamin. Tapno mabindisyonan kayo. Akas kanya. Oray saan adi Domingo ti panakimisam eh. Sana kaya ta sa unday ta nakalipat kami. Ay, nadi ka nagpalawag. No amuyol ako mater aramidan nyo. Saan ko maamapasamak ti kasta? Saan kayo kumaamados-dos sa ita? Dapaw, takasta ti mapaspasaran na. Kastamutan ti panagsasaom ka na kwada. Apay, perfecto ka aya. Concern naklaang tata. Saan nakaperpekto ngam amok ti makimisa. Makimismisa kang agpaysaw. Ngam awan mo't nagdalanan na. Panagsasaom pa'y lang kat madlawon at tangsit ka. Ay, awanan nanang.
Madusdo sa matin ti kalugaran tayo adida ammo ti makimisa. Asino a kalugaran tayo ti dakdakamatam? Asino kumapay? Daabi akin Noel. Natay tinuang nga ilako da kuma. Anya, Iso asaan ngagprogreso ti biyag na. Iso asaan ang mabindisyonan ti trabaho da takas jay da ngamin. apay nga rod akas ti panagsasao. Kasla pakaragsakan pa iti mapaspasabak kadakwada. Saan mo ta? No talaga a concern ka kadakwada, di ka agpakalaeng. Sigurado ka kaday, ahustaw ti isawsawag mo. Ay nananang nembaglaangan ata sa anak akas kadakwada. Uray di Domingo a makimisa ka, no kasta ti trato mi ti padam a tao, awan latam mo kadako. Ti kinarelihiyoso ako nada, kat makita iti aramid, saan laeng nga iti sao. Talaga managdakdakas day dya, Joan, tatang. Sigo day nakasjay. Nalabos mo tikas dya panagsasauna. Amo na lang arudan akas dya ti pagdaldalanan ti kaaruban ha. Concern ka nung arawd. Ti ibaga na kitdi, kayat na ti agpasikat. Kayat na nga ingato amis mo ti bagina, iso akas jay. Sang kaibaga na pa'y matngarod a relihyo sa tao. Agpatinggalang iti sao. Di na matakderan ti kinarelihiyosa na nga ibagbagana. No siyak lang timpangibagaan na itikas jay, tatang. Ang mga numatibab ko. Ha? Ay, si kakit di matil down. Ay na, tatang. Kas jay ayamat ti relihyosa. Dakas ti rumurumwar itingiwat na. Hello, Nanang. Sa dino ti ayan mo anak ko, agawid ka kumapay. Oh, apay kasta ti boses yun, Nanang. Maururam ti balay ta anak ko. Anya? Tila ang laptop, rice cooker kan bag mo, tinairuar ko. Kasano ang uram, Nanang? Anya ti narami jo anya. Ay, madamapay lang nga imbestigaran na tinapasamak anak ko. Ay, Diyos ko. Unay matantikas na mapaspasama. Nadamag mo ka di ti may papan iti balay da Joan ana uram lakay. Uwan bakit? Wirings ka no ti makagapo. Isumat lang ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Sa dino ngayon ti pagnaadan da ita. Adada ija barangay hall. Kasi damit. Huwan nga rod. Mangtagta ko maitinatang kan dilata. Mabalin mo't. Adamat mo lata. Agburas ka man nga rod. Taitulod ko ija barangay hall. Mais ngay. Kaya't da nga ta. Mga alakalatan. Kaya't ni Nana Anita ti mais lakay. Ni Joan mo't ti agrigrigat ita, tatang. Aglablabas tumot nga men. Do sayo lakit di dayta. Kun kunana ka ni Abe, hindi na tayo tinwang da. Kat alya nga ita. Nauram ti balay da. Kasla perfecto ngamin nga agsasao. Plano siguro ti apo da ito eh. Tapno agnakam. Siguro Nangato ngamin una iti purwa ni Joan. No saan napakumbaba da Abi kan Noel, ay ang mga nukat katawaan damutin ni Joan ita. Nakunayo pa'y tatang. Adala makita na pagkamalyan, wano pagkurangan ti pada na tao. Ado ti sauna. Ngam di namat makita ti kamalina. Bareng agnakaman anak kaw, gapoy tinapasamak. Nangalaan nyo itinatang, Nanang. Intad ni Abe. Ha? Intad ni Abe, asaan a relihiyosa. Daabi kan Noel akanayon mo apagsawan kan iruruman, tasag paminsan dalaang a makimismisa. Nanang. Naimbag pa'y dagita isag paminsan laang a makimismisa, tanakasingsingpot da. Diyak ka mo, Nanang. Diyak ka mo no kasano amang rugi tayo manan. Nauram ti balay. Diyak laing pagarup ang mapasamak ti kastoy. Nagbalin ka na tangsit. Gaputa ipagarup mo, anangat nga to ka ngam ti padam a tao. Kanayon mo pa'y nga ipanakkel a relihiyosa ka. Anya nga ita,
Di si kamot ang tinadusa. Nanang, Pag nakmam day tadyoan. No awan nga men tinasayaat nga ibunga ti isawang mo. Nasaysayaat no aguli magkalatan. Agbalin tayo a religyoso saan laeng nga iti sao. Ipakita tayo babaan iti aramid. Babaan iti kinaimbag tayo, iti pada tayo a tao. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basid. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 16, versikulo 29 kan 30. Alilawan tinauyong a tao dagiti karuba na, kat iturong na ida iti didigra. Aganad ka kadagiti tattao nga umisam, kan mangkiday kan ka, taada pampanunutan da adakes. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Mapanta ka di makiguyod iti ikat dagiti mangalap, nanang. Imbag lang adabi nga ita nga ikan. Ay, nasakit mo ti si ikat ko, anak ko. Ay, jak man amo da ito as ikat. Tagsunar manen, ti kanayon na panagsakit. Siyak nga rodan ti mapan makiguyod, nanang. Tama kaornong ta iti kwartata. Inta ipakita iti doktor, no apay akanayon nga agsakit day ta sikat yo. Ay, pasensya ka no di ka makadwaan amapan makiguyod, anak ko. Ay, supay ko mamut ti bingay ko nga ikan. Anya nga rod ngay, nanang. Agsakit mo't nga rod day ta sikat yo. kaya't kung ada ko ma-vacation house tayo itigid ti baybay. Tapno mabalin ti agaramid iti swimming pool. Mabalin pa iti agaramid iti resort. Mayat day ta na panunot mo. Agam, sa dino. Awan mat daga tayo iti asidag ti baybay. Sana parikot day takawan ti daga. Naglawat higit ti baybay. Sa dino kumahani. Mangkita kayo iti lokasyon na kursunada yo. Tasyak ti makamo. Ure at kalapaw ti marigrigat. Nalakalaeng amay remedyo. Ada mayata diso. Ngam ada agi na nga ignorante ijay. Balo sa kano di bakat. Balasang di anak na akadwana. No ignorante da. Inka makiyama mo kadakwada. Kampay di. Makigayem ka kadakwada. Makigaya makiti ignorante? No way. Maawatak ti kayat asawan ni papam, iha. Alilawan tayo ida. Nalaing kayo, Mat. O sige, aramidak dayta. Agpakadwa ak iti maysa kadagiti tauhan nyo, papa. Pinayaban ka dito'y balay. Takaduam ni Sara ama pa ni Jay igit ti baybay. Sa dino ka di nga igit ti baybay, sir. Di tala nga si Dag. Mayat ka no ti lokasyon day jadiso. Kunak lagi din ujay Boracay, sir. Burakay ngay pagbagam dita. No ijay, akat saan lang nga siksika. Datayo ti mapanagpasari jay. Kano nga ta, sir? Makapantayo kumamat ijay. Makapantayo ti saan ngagbayag. Ala, tungpalam ti bagbagakin ka, Tony. Umayak sabat ije pagpaspasyaran nyo. Inakmat kita, enti kun kunayo amayat adiso. Saan kayo pa'y amapapan ijay? Tapa, siga nakurapay at tao ti adda ijay. Saan adagiti awanan adal ti mapan ko kitaan ijay.
ti lokasyon akon kunam. Napintas dagiti rock formation ijay, mama. Makaguyugoy iti turista. Kasta ka di? Napintas nga rod no kasta. Uray batulaang no napipintas. Mayat abuya. Napintas dayjay, mama. No mga ramid tayo iti nagduduma a cottage, iti rabaw dagiti dadakkel abat bato. Nasakit ka di pa'y, nanang? Di kay matrimrimwaran. Uwed nga rod, anak ko. Malaminak paikit din. Ha? Nan, dapadapon kayo man. Nabara kayo mat nga agpaiso, nanang. Ipan kayo ni ti doktor. Barang umanay ti kwarta tayo. Ingkalagumatangan iti paragurikor. No madilata, mapantanto ni iti doktor. Alangarod, nanang. Inak gumatang iti agas sa paragurigor. Mabiit lang arod, nanang. Oh, apay anak sarimadeng kaakimita di tatawa, anak ko. Kitaan nyo ti sumungad, nanang. Adnya ka de, ti maipaay mi kada kayo. Siyak ni Tony a soldado. Daytoy napintas a balasang kat anak ti opisyal mi ani Sir Dagol. Ken daytoy mo ti asawa na. Agkurno kayo. Naimbag nga aldaw yo, madaydayaw. Anya ka di ti gagaarayo dito'y nanumo apagtaengan me. Panagkita ket kasla masakit ka. Husto ak ka di? Kasta nga rod, madam. Kinaagpaiso na. Agrobwat kami kuman amapan iti doktor. Idi sumungad kayo. Nalabit a sakit ti tiyan ti sakit mo. Takanayon ka ang mabisinan. Sakit ti sikat, madam. Ita, aggur-igurak matan. Managtulong kami at tao. Tanaparaburan kami iti adu a kwarta. Tulungan kayo. Ha? Kasano ko maatulong, madam? Sakbay ti amin. Balayo ka di na ito'y? Kalapaw yo ka di? Uwan, madam. Mayat nga rod. Sige, ikan kayo iti kwarta akas tulong kada kayo. Kwarta? Tulong? Wan! Noan niya ti ibaga ti doktor, maamuak, taumay kami manan agpasyar ditoy. Nagsingpat matagi jayon, nanang. Nakupin asag sa sangaribo ti inted da. Ay, wen nga rod, anak ko. Saan tan nga agdanag, noan niya't ipagatang ti doktor nga agas. Kasta ko maamin ang babak nang, nanang. Managtulong da. Wen nga rod. Ay, nagasat tapay laeng. Taad na ng tulong kadata. Kunada, umaydan to kanumanan. Day tamat ti imbagada. Ay, nagsaya atin dagijay atat tao. Ay, naisam dapay. Diyay na soldado ti kasla na tangig. Ay, kadaw yan samat ti kasjay kadagiti soldado. Ay, masapul asaluduam ida no kasapulan. Nagragsak dagiti awanan adal nga ini kanyo iti 10K, mama. Kunada siguro nga agpaiso at tulong dayjay. Di daam mo apanangal lilaw, tapno matagikwa tayo ti paset nga ayanda. Kasta talaga dagiti tao ang marigrigat, awan amuda. Dumteng to ti aldaw asaan akalapaw ti makita ijay. No di ket dakkel apasdek, apara kadagiti babak nang a turista. Lakit di, mama. Ipanakkel ko pa'y kadagiti barkadak nga anak matlaang ti opisyal iti militar.
Nagpipintas nga agpaiso dagiti agdudo madadakkel abat bato iti aglawlaw dayjay apaset. Kunak tumat ngamin ang magustuhan nyo mat, mama. Napintas ngamin. Napintas ka di mo't lang tinapanan nyo, honey. Perfect nga aramidan a resort, honey. Napintas dagiti rock formations. Dadakkel pay. Mabali na pagkakamangan dagi jay, babaan itirang tay, papa. Nagmayat to abuya, no adda agduduma a cottage itirabaw dagiti dadakkel abat bato. Talaga nalaing ka nga engineer nga uray babae ka. Amom nga ramatan ti kina-engineer mo. Anya ko mga rod ti gunggunak a nag-cum laude, papa. Numalpas day ta a proyektom. Ado ti mangidayaw iti kinalaing mo, akas inhinyera. Isungay kanya man na pamuspusan. Matagikwa tayo day di apaset, mama. Papanawan tayo dagiti nagkalapaw ijay. Rugit laeng iti mata dagijay at tao. Ti resulta ti ultrasound yo. Kat adda ka no dakkel abato iti kidniyo, nanang. Hanay, kasano ko maanapan ti bato iti kidney? Dayta kat maala kadagiti maipapauneg, nanang. Saan anapan ti bato dito uneg ti bagiyo? Ay kat, anya nga iti ko na ti doktor ama aramid. Masapol ka no ang maopera, tadakkel ka no. Ay, dayta kat tao ama parten ti boksit na. No dayta ti pamuspusan ay kat kapilitan, nanang. Gam kasapulan ti dakkel agatad. Dayta manen. Ay, amang ano saan nga umanay tinabate, nga inted dagijay nagsisingpat at tao. Kaano dya imbaga ti doktor apa nagsublita? Dya schedule ti operasyon. Masapol nga isagana ta ti imbaga ti doktor agatad, nanang. Kat no awan ngay dayjay agatad. Ay kasanon. Dayta nga ro ti parikot. No maikat ka di ti bato iti kidney ako na ti doktor. Kat makaginawa ak. Wa, nanang. Diyay nga rod bato ti makagapo, no apay nga agsaksakit kayo. Kan paggurigoran na kayo pay. Kasano nga rod itan? Mayat no mapantayo manan iti kalapaw ti ignorante. Kunyari, intayo kumustaan, no anya ti imbaga ti doktor kadakwada, mama. Mismo. Ituloy lata nga alilawan dagiti awanan ammo. Ayan ka di soldado nga imbaon idi ni papa kadwa tayo. Awagak ni papam, taibaon namanan dayjay a soldado. Rumbang lang nga da kadwa ta amapan, mama. Amangan no adda man nagdakdak sa mang hold up kada ta ijay. Sapay mamirmiraut dagiti adda ijay. No mabisin da ket amangan no agsipdot da iti pagbiag da. Nakaumay kayo mat, madam. Pakaidayawan may, no kayat yumanen dito'y nanumo a lugar may. Wan, mayat ngamin ti buya ti aglawlaw. Ay, kayat yo ang makita dagiti dadakkel abat bato. Ay, para kada kami, kat makasali dagita iti panagkaalap may. Bono talaga dagitoy a mamirmiraut. Ay, madam, adda ka di imbagayo? Ay, madamag kumangayam. Anya ka di imbaga ti doktor ken ka? Ay, masapol ka no ti operasyon, madam. Kat dakkel agatad ti kasapulan me. Kayat ko ti tumulong. Ngam, adalaag matperma am a papel. Ay, anya ka di dayta a papel.
Blanco laang mata papel. Isurat mo laang tinagan kan pirmam. Mangipakita at tinulungan ka. Inikanda kayo manin iti kwarta, dagijay ana si singpet, nanang? Wen nga rod, anak ko. Umanay mo't siguro na ito yan para iti operasyon ko. Uwan, nanang, mabalinan Agsubli tayo iti doktor. Ang kasla mabuti ngak mat ama parte. Ni nanang mat, una yun tama parte. Ay, sugatan dalaang mat iti basit di tatyanyo. Tapno maikat dati ba to? Ay, nasakit to laki ide. Saan yun to amarik na? Gaputa paturugan na kayong tumad. Kumusta tinapanan nyo? Nalilaw yu kadimot laeng dagiti awan mo na tao. Baligi, hani. Nagpirma pa iti danga. Iso nga impaaramid kon iti abogado ti papeles. Pagparangan ngayon lako na tidaga iti asidig ti baybay. Dua pa iday ta impapirmak. Kimpet da iti patadam, takasapulan dalaunay ti pirak para iti operasyon na. Nagasat tayo nga rutno kasta. Ala, insigida nga iparamid ko ti papeles iti abogado agayem ko. Baligi! Kukuha tayon ti daga iti asidag ti baybay. Ket numalpas ti papeles, ti demolition papers ti sarunok. Ipademolish ko meten dagiti ubong, dagijay at tao. At the demolition order para iti daytoy apaset. Masapula pumanaw kayo. No diyo kayat at ti demolition team timang reba iti kalapawyo. Demolition, Ted. Apay ko maama demolis kami. Kat kukwami mo't da ito'y apo soldado. Saan yun ako kwa? Tada pinirmaan nyo a papeles. Ngain lako yun daytoy apaset. Si kabakat. Anya, saan kumot nga inlako, apo soldado? Makita yun daytoy nga igam ko? Kopya ti pinirmaan nyo. At da kadi kwarta apang abogado yo no agriri kayo? Kunak man no tinulungan data dagijay tanaisam damat. Inalilaw datamot gayam, anak ko. Gaputa mo dang agkasapulan tauna iti kwarta, nanang. Iso aginundawayan dan. Ay, nagdakas dakit din. Apay nga ta nga adda parswa nga irurumenda dagiti saan anak kaadal. Kaawatan, nga inalilaw da tayo, nanang. Simango ka iti lamisan. Ngam naunagmat ti pampanunutam. Apay, Hoy, pampanunutek man tinaitagtagainap ko. Pudno nga tadayjay. anya ka di dayjay. Nakapila tayo kampay idi ti sango ti dakkel ken bimmalitok ari daw. Adu tayo. Agraman dagiti inalilaw tayo. Kayat tayo amin ti umuneg. Ngam dagiti lang addanaganda iti libro ti nakauneg. Pinauneg da pa dagiti agina nga inalilaw tayo. Angam da tayo, saan da pinauneg? Apay kano, asaan da tayo a pinaunag? Awan kano tinagan tayo iti listan. Kat impakita dati papanan tayo. Kat maipisok tayo kano ijay gumilgil ayab nga apoy, ken lumlumwag nga asupre. Anya, sana mabalin? Nasken nga agbalbaliw tayon. Tapno saan nga ijay ti pagturungan tayo. Nakabutbuteng.
Dayjay samet, day kung kunada nga impyerno. Di kay mga lilaw para laeng iti pagsayaatan nyo. Laglagipan, atunggal aramid tayo, adda katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 18. Aramiden nyo amin akabaulan nyo amakilangan asi kakapya iti tunggal maysa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Nagbayag mo ti pa nagis-istoryayo ka ni Gladys? Umana ka mo tungtungan dito balay. Apay, awan trabaho na iji balay da? Ay, si kakit dimat. Nalpas namat nga ta amin na trabaho na, ah. Apay akasla allergic mo ni Gladys no may dito'y balay. Kasla saan mo akayat nga mo umay dito'y balay? Diyak nga rod ka ti pa nagkit-kita na kanyak. Anya, kitkitaan na ka? Kitpun met. Ay, saan mo nga ibaga ako sunada na katigayim ko? Kasta ti madlaw ko itigayim mo. Apay, saan mo akayat tigayim ko? Pakawan. Diyak la kurso na tigayim mo. Ay, nakabsat ko. Nakapilpili ka, no kasta. Kano nagpintas ni Gladys? No napintas para kan ka, saan kanyak? Anya? Asino nga'y nga ro tinapintas para kan ka? Amom di apo ko ni Bagat Sandra, di abagatan. Di nga'y agnagan iti Jackie. Ay na, dayjay, ti kayat mo? Imbag ano kayat nakadayjay? Saan ka di nga agad-adal iti kolehiyo, dayjay? Wen, kat dayjay ti ararmag ita. Ay, kat good luck nga rod, kabsat ko. Sapay la ko matakayat na kanto. Kaano nga sumbatan nak, Jackie, ading ko. Amo mat nga agad adalak pay lang ang manong. Uray no sumbatan nak, sa anak mat ngagbalin ato bang iti panagadal mo? Agpayso, manong. Wen, tulungan ka nga agadal ah. Ngam adda kondisyon ko ha. Nukas pangarigan tasumbatan ka. Anya nga dayta? Ilimod ta pay lang ti relasyon ta Taagungot ni apong ko no maki-boyfriend na. Awan problema ading ko. Kasano nga rod, sumbatan akon. Sige manong. Ngam ikarim atulungan na ka. Mapanak manen ag-eskwela inton bigat. Sige, ikang ka iti pamasahin nga agbiyahe inton bigat. Agyamanak nga rod manong. Oh, apay ang nagmaya ti isam mo, kabsat ko. Kunak to, matakayat nak ni Jackie. Pag ko naamot, akayat na ka. Sinumbatan na kon. Agpayso? Tutuan, kaya nayat kon. Ang ilimod mi pala ka no ti relasyon mi. Tasaan akayat ni apong na no maki-boyfriend. Di, limod nga ron, ti relasyon nyo. Kapilitan tagis iskwela ka nga rod. Naibagal daw mo, Jackie. Kailiw ka na makita. Aping may kapailangan dito balay. Apay ka di. Sigud mo't nga umayak Saan ka di ako nak nga ilimod ta ti relasyon ta? Ilimod tamat. Dito mo't ibagbaga adatan. Saan nak nga rod asagsagida na? Ang mga numakita ni apong. Kampay di, agar-aram kapailangan. Wen, di ka madanagan. Oh, ikan nakadimanan iti kwartak inton ag subliak iti pagadalan? Wala, ikan ka. Imbag lakit din taadda ka amang tultulong kanya. Kanayon nga minakurang ti allowance ko.
Kakaasi ak amang ibad budget iti itida kwarta. Kasta ka di? Sana bale. Tada ko namang tulong kan ka. Kaano nga rod ti panangted mo iti kwarta? Ita ka din? Wala. Tama nga no dyan makaumain ton bigat. Ay, agyaman no kasta, Rodel. Naglawamat kanti naradom ang pagmulaa, manakaw. Ay, uwan tatang. Nasken doble ti gagat ko ita. Nay, taapay. Mga sawa kan? Saan pa ay? Ah, Kaya't ko dakdakal ti maitulong ko ni Jackie. anya? Tultulungam ni Jackie. Uwan tatang. Ay, saus anak ko. Saan mo pa'y nga asawa? Hanggang tultulungam maun. Uwan tagis iskwilang road. No kasta, ibagam nga agkasar kayo nga umuna. Sa mo tulungan iti panagadal na. Saan nga road ang mabalin? Tay manugot ang iti kondisyon na asong batan na. Basta ilimod mi ti relasyon mi. Saan nga minakayat ni Apong na amaki boyfriend ni Jackie? Ay saus, narigat ti kasta baraw. No isukat na kantaw, ay awan maaramidam. Ta saan mo mat nga rod nga asawa? Saan ka nakasigurado ka ni Jackie? Di naktulog ko ni Jackie tatang. Istrikto mo't ni Apong na. Iso saan to nga rod ang makaboyfriend iti sa balay. Hi, Manong Rodel. Oh, anyat masapul mo, Gladys. Awan ka din ni Rema. Awan. Apay, ada ibagam kan ko na. Ada ko mga Rod, Manong. Pasensya kan tawan ni Rima. Agsubli kan tulatan. Mabalin ka din nga urayag laangan. Mabalin ka diti makais-istorya ka. Ay saan? Ado pa'y tiramindat. O sige, panawan naklatan dito salas yun, no adar aramidam. Urayag ni Rema. Anya? Apay, importante launay ti ibagam ko ni Rema? Amok no apay akanayon ka nga umay dito balay. Gaputa kayat nakamakita. Tigunam, jak madlaw akursonada na. Ibaga kong tipod no Saan ka akursonada? Ken addan ka ayan ayat ko. Ni Jackie. Iso ti klase ti babae kayat ko. Saan nakasken ka? Apay mo tinakasta ti bagbagam. Gaputa jak kayat ti kanayon ayo umay mo dito balay. Apay, awan trabaho mi di balay yo? Ay, sige nga, Rod. Mapanak pa'y. Pasensya kan. O sige, sa anak ton nga umay dito balayo. Apay nga taasan matan nga umay ni Gladys dito balay. Ay, kan masaya at ano saan nga umay? Ay, apay nga ta. Amom ka di akas lakab sa ti pangibilbilang nga kankwana. Apay mo? Diyan mo ngam asidagdarik na kankwana. Nasingpat ngamin. Uray may sa tigayam ko. Basta kas kankwana. Rumbang lang agsingsingpat na. Awan lang aro din pamuyan na. Sakit na alas ti ugali na. Di awanan. Oy, sobra ka mat. Adamot itsura na Apay si ka, gwapo ka aya. Ado mo ti atiwak dita Saan ka unay nga aguy-uyaw kabsat ko? Madiday ta. Ado ti tao ita sabado tatang. Apay, at dapay gatangam aya. Kahit ko ti gumatang iti irigalo kini Jackie tatang. Ay unay ay. Ikam lang aro din iti allowance na. Igatangam pa iti regalo na. Ay siyempre kasta ti panagayat ko kini Jackie. Intun maminsan taon. Tanay, nagado a tao. Agawit takit din. Alang aro tatang. Maminsan ton. Nay, anak ko. Kumita kay Jaya Banda. Saan ka dian ni Jackie day Jay? Adda kasinsin na labay na alalakay. Ni Jackie nga peso. Ket nag-sweet da iti kasinsin na labay na. Asit kak ida tatang. Ay saanin. Iti daytaan ay matangam. May sa ti kayat na asawain. Luklukun na ka ni Jackie. Saan ang nasaya at ikababalin dayta a babae? Iso nga i-break mo. Ta saan pa'y analadaw ti amay? Nasaya at matadakan, Rodel.
Kasapula kaming ti kwarta. Ada babayadan mi ijay pagadalan. Ibagam iti boyfriend mo, Amaysa. Ta iso ti bayad iti ko na mababayadan. Anya ka din ti bagbagam. Si kalaang mo ti boyfriend ko. Ulbod! Nakita ka itay nga adda ka kuyog mo. Nag-sweet kayo, bay. Lukluk ko nakalaang. Ibagam man ti pudno kanyak. Inayat nak ka di. Wano ti kwartak lang tinapatagkan ka. Sorry, Manong Rodel. Ngam nabayagan akayan ayat ko ni Johnny. Kat iso ti ayat. Wan sirbi mababae. Isublim dagit intad ko a kwarta. Pangalaak nga iti kwartak, Manong. Bayadak to inton addan trabaho. Napintas nga agpaiso ni Jackie. Ngam saan mo matgayam akabukbukodan kabsat ko? Awanan painday dya babae. Kwartak lagayam ti inalmanan na. Basol mo matlaang. Tanagpaloko kakenkwana. Tay ko nada nga rodan, awan ti mangloko. No awan ti agpaloko. Jak mata mo kas jay gayam ti ugali na. Amumat, asaan kayo pa'y anagkasar? Ngam aggasgastos kakit din para kenkwana. O saramat ngamin ti panunot mo kabsat ko. Gapoy ti panagayat ko kenkwana. Iso kas jay tinaramid ko. Pues, balbaliwam day nga style ti panagayat mo, kabsat ko. Anak ko, damag ko nga damanan gasgas to sa mababae. Talaga kami nakurso na anak ni Heidi. Nagpintas kami, tatang. Iso ti kayat ko ang maasawa. Ay, ibagam tagkalay sa kayon. Sige, padasat nga isingasing kan ko na, ngagkasar kami. Ay, katun tangay gasgas to sa matlaeng. Isingasing mo, ti pa nagkasaryaw. Ay, nagswerte akong tatang. Numan nugot ngagkalay sa kami. At ako maipagakkan ka, mahal. Anya dayta, mahal. Sapay la ko mata, umanugot ka. Anya nga min dayta, mahal. Kaya't ko ngagkalay sa ko man. O kwa, mahal. Ikan na kumapay tinaan-anay apanawan amang panunot iti dayta nga imbagam. Sige. Agam, sapay la ko ma. Di mo ko mabaybayaganay. Kumusta nga iti ibagbagak apa nagkalay sa ta, Heidi? Kwa, Rodel. Sige. Umanugot ak ngagkasarta. Ang adanas kan amaamuam. Kat adakan ka. No kaya't nakpay nga ikasar. Anya nga inday ta? Kwa, Rodel. Masikugak. Anya? Sino ti amatisikog mo? Ni Derek. Ha? Kunak no ay ayatan na ngam saan matgayam. Idimpod no ka masikugak. Saan mat na nagparparang kanyak. Nagpukaw mat na kasla asuk. Anya? O anya, umanugot ka kadi ang mga langon iti dayaw ko. Sa anak atanga, tapno itakder ko ti saan ko aputot. Gunggunam aday ta, napasamakan ka. Agpapada kaya amin ang babae. Manluluko kayaw, manggagamit kayaw. Para kan ka, kabsat ko. Anya da ito eh? Invitation card. Anya? Naggapan na? Ni Gladys. Ha? Agkasaran? One. Kat siya, ti maid of honor na. Amom ka di a foreigner, ti pakiasawaan na. Gwapo, kan nabak ng a foreigner. Agpeso ka dito ibagbagam? One. No kaya't makita, dumar ay kanto inton kasar na. Kasla mabainak mat. Pagbainam ko mangay mat. Saan ko naibagakan ka? Pinabainak idinig Gladys. Iti umay na dito'y balay nga awan ka. Anya? Ay, sumat lagayam asaanan nga imimay dito'y balay. Anya ti imbagam kun kwa na. Apay ako na mapinabainam.
Awan ka diti na ibagbaganakan ka? Awan mat. Imbagak idi, saanan nga umay dito balay. Imbagak nga amok, akorsonada na. Ngamjak kayat. Anya, naiturad mo nga imbagati kasta. Kat saan mo matasigurado na agpaiso ako rasunada na ka? Isungarod ang mabainak adumar ay iti kasar na. Dahito hindi gundaway mo nga agkidaw iti pamakawan kan kwa na. Anya ti ammom no iti panagkidaw mo iti pamakawan kat saan da kanton alukwan dagiti babae. Congratulations kada kayo adwa. Thank you, Rodel. Naragsakak parakan ka, Gladys. Sapay la ko ma. Tapakawanan na, no nyaman tinaisaw-sawang ko idikan ka. Awanin kanyak day dyan, Manong. Nabayagan ang napakawan ka. Kat naragsaka kon iti biyag ko ita. Imbag ka pa'y. Tanabirukan ti lalaki apudpud no amangay ayat kan ka. Oray si kamat, Manong. Mabiro kan tulad ta ti babae, ang mangayat kan ka itinapod mo. Basta ti sa pulam a babae, katay na pintas, ti panagpuspuso na. Iti panakiasawa, naskan aso kimatam ang naimbag ti ugali, kan aramid na. Di kamot mang pasakit itirik na, tapno saan nga agbalatatukan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 3, versikulo 18. Nagasat dagiti agbalin a masirib. Ti kinasirib, ikananto ida iti biyag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Kimboy, di ka pala sumurot iti pagadalan. Tada pang ibaunakan ka. Nanang, adda pa'y ngamin quiz mi ita, iti may sa subject mi. Ay na, isang tumot la puro na babati malalam. Tasika ti kakapuyan ti ulo na kada kayong agkakaadalan. Mangibabain ka laang. Anya? Alakitin. No anya ti imbaga, tong palam. Di nakpagpungtuta na bigbigat. Ha? Unay kayo matan, nanang. Ne, apay ngay. Kaslamot ada kurang kada kayo, obing. Ma'am, ni Kimboy, iso di absent ita. Ay, ma'am, iso di absent. Ni Kimboy. Ala, kastoy, obing, tumngag kayo. No kasjay nga ada absent kada kayo, mapanyo pa Sharon. Taditay mo. Ang mga numadi matirik nana. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kat, obing, di kay basta aglanglangan, wan. Malaksid no talaga akasapulan. Naskan asumrek kayo lata diti pagadalan. Yes, ma'am. Anya matan ni nanang. Nakauyuyong kanyak. Kajag magpagpagitaan iti sana nasayaan. Tungtung palang amin nga iparamid na kanyak. Ita, di nakmatan pinastrag iti pagadalan. Sabi anda ko mag-quiz me. Kimboy, Ah, anya, nalpas mo ti ipaparamid kan kaninanang mo? ha? Unante, nalpaskon. Ala, huston, di kan agsangit. Umay kakit di, mapantay jay kusina. Pag sasangwan tayo man kit di kadalulom ti inlotok a merienda. Ah, Umay kan,
Taur-orayan na tan ni Lolom. Anya kamatan. Apay akas jet ti pinamayam iti anak mo. Anya nga ita? Saan lakad nga rod asimrak iti pagadalan? Imbes kit di nga ay aywam tapno sumrak. Angam saan mat? Kan may saan na abasol ti kinakapoy na no bilang. Agyaman kakit di tanagagatlatang nga agadal, uray kas jay. Ay namanang, may ibuson ti pasensya amang tututok kan kwa na mga aramid ka dagiti homework na. Kas kada mga alalay kan kwa na iti panag-review na. Nagriga ta masurwan, sana makawawat. Ipapantan na kasta. Ang pinanunot mo ka din no anyat makagapo? Ha? Oh, di saan kamot lang ang makasungban? Nay, apay kadingada ka payla dito, ikat pa nag-iiskwila itapok. Awan ka di klase yaw. Adda lolo. Kasanumot ngamin. Mapanak ko maita iti pagadalan. Ngam di nak pinalubusan ni nanang. Tanagado kano tinaskan nga aramidak ije balay. Ay saan mabalin apok? Isungarod nga agad adal ka, tapno ado ti masursurom. Kat inton makalpas ka, makabiro kan tumutin iti tarabahom. Kunamot ni nanang, apuro nagbababamot lang ti maalalak kadagiti quiz me. Nakababainak ka no, tasyak ti kakapsutan kada kaming agkakaadalan. Ay oo na yan day ta nga inam. Bayam ta kasaritak to. Sana mabalin ti kasta. Sa dino ka di ti ayan na. Simrel ka na iti trabaho na, lolo. Iso asyak ti pinagbantay na ije balay. Ngam, gaputa masikuranak. Imaya kun dito'y balayyo. Ni, Kimboy, apay dagita nabalsig akayo. Kan, adamat igam mo agalon. Mapanak ko masumakdo. Sana bale. Nakasagana mo tindag iti pagsungrod ko inton madamdama. Agluto akpay ngamin. Sapay ti amo ni ma'am. Amangan ka no agsaksakit ka. Iso di magasak. Tapno umay ka bisitaan. Ngam saan matgayam. Sapay, nag-quiz kami itay. Pasensyaan dakla ko man Kinapudno na. Sumrel ka kuma, ngam linapdanak ni nanang. Amo matenday jay, nujak agtungpal iti bilin na. Pagsasawan, kan kabilan nak. Ay, nakakaasi ka mat, Kimboy. Ngam, basta inton bigat. Sumreg kan iti klase tayo, pasayang mat. Agpalawag kan tulatan ka ni teacher. Baring maawatan na ka, kat pagkwisan na kan tumatlaang. Anya klasit pa nagpampanunot ti addaken ka anak ko? Apay, di mo ka di mapanunot no anya ti mabalin a makagapo iti kasdi akasasad ti anak mau. Tatang. Di mo ka di mapanunot nga mga no epekto da iti ti panagtumar mo ida iti agas iti masikog ka. Ni tatang mat, tila sasaon na. Katagpay sumait, sa ita, kasta ti pampamayam iti apawk, idinto ta nakasingsingpet mait. Kimboy, rabiin. Di ka di mapan maturog. Saan pa'y anti? Lip-lipasak pa'y ngamin dagito'y homework ko. Tapno inton bigat. Ada maipasak iti teacher me. Kasta ka di. Say-saya atam. Tapno ad-adda alumaing ka. Nang runakat ni, ag-graduar kan iti elementarya. Ag-high school kanton. Wen, anti? Kat,
Anyat na ko na ti maestra dagiti ubing iti panagatendar mo iti PTA meeting? Kas jay, okay lang mat kano ni Kimboy iti klase da. Saan matama ko na anak kapoy? Iso na laeng, ta medyo nabuntog ang makaawat ka dagiti lessons da. Iso ano maminsan, ayaban ti maestra na inton malpas ti klase da iti malam. Tag 1-on-1 da. Ba nag-adi mo mat maawatan, no apay nga adadagiti gundaway amaladaw asumangpet. Agungat kalatan, adi mo damagan no anyat makagapo. Manang, Naimbag pa'y ti maestrana, tamaawatan na. Ang si kaamis mo nga akin anak, ay pulos. Di adal kang agpaiso. Nagvaledictorian ka pa idi elementary kan high school ka. Angam no panggap kadagiti daddo maabanag. Ay, di mo mat nga rudam mo nga ipalawag. Di mo maawatan. Kaadwan na kat puro literal ti ammom. Isungawan mutlat sirbe ti kinalaing mo. Katima ko na kada kayo, ubing. Kas may saapan na kainayo dito'y pagadalan. Inton makagradwar kayo iti elementarya. Ituloy yung lata ko mati panagadalyo, aging ga makaturpos kayo. Ngamin, nasaysaya at mat, tay adda may lepas yu a kurso. Kadag ito'y ngamin na panawan. Sana kas ka rin na ti makastrak iti trabaho, no awan may pakita a certificate no diploma. Yes, ma'am. Kahit agyaman akmat tayo nan anusan da kami nga insursuro. Nang nangruna kanyak. Awan parikot iti dayta, anak. Tinapatag. Makitak mat nga interesado ka. Kat sapay ko ma, tamay sakan tumat kadag iti makitak, anabalegi. Congratulations, Kimboy, friend. Kamawdyanan na. Nakagradwar ka matlaangan. Wen, Zia. Sumarunong tumat ti board exam. Nga si kaswanta. Tapno day tantulangan aguray iti resulta ti aramidan ta. Ngam kabayatan ti panagururay ta. Agbirok ta iti pag-part-time ta trabaho. Sige, kasta ti aramidan ta. Kastoy gayam tirik na ti makalpas iti panagadal. Lolo, nanang, anti. Ay na, nalagan tirik na. Iso na laeng, pampanunutom matlaang, noan yat pangaramatam, kalpasan na. Ay, unay kan aya kaanakan. Ay katwen iso nga rod anagadal ka. Tapno saan amasayang ti ado a sakripisyom. Malagip ko nga rod day din ako na kanyak edi ni Lolo, edi ubingak. Agano sak kano nga agadal. Tapno inton makaturpusak, maaddaanak iti trabaho. Nasaya at tanalagip mo ti imbagan ni Lolom. Kat ita tanakalpaskan, agsapol kamutan iti panggadam, ta iso ti sumaruno nga addang mo. Kimboy, kumusta tinastrak mo trabaho? Madlaw ko kat medyo kimutong ka Hey, huwan nga rod. Kasanumat ngamin. Pangrabiimot ngamin ti schedule ko. Numaminsan pa'y kidni, sa anak ang makapangan anaimbag, takam kamakamag ti oras ko. Sa bagay Wanmat ngagpaiso. Ngam, sana bale. Tainton rumwar ti resulta ti exam, may apply tanton tinalpas ta kurso. Iso asapay lako mata makapasata. Huwan nga rod. Iso nga aganos tapay laan. Daytoy tirigat ti kinaawan agbiyahe unay alugan ditoy. Tadayo a pagpagnaan. Ay, sapay naktanganan dagiti imak amang bit-bit-bit ka dagiti imat ko. Ma'am Tina. Ma'am, tulungan kayon. Tapno di kay unay marigatan. Sapay kasla nadagsan dagita imat yo. Ni, siga ka di daytan, Kimboy? Huwan ma'am, siyak nga rod. Nakita kayo ngamin. Isu a kinamakam kayon. Tapno agiddan tayon amagmag na.
Sapay medyo adayo pa iti pagawidan nyo. Sana balay, ma'am. Malabsak mo't laang ti balayo. Alaman nga rod na kong, tani. Agtigtigirgiran ti imak. Kat, kumusta nga'y? Damag ko kat nakapasa kayo ka ni Seya iti exam. Un, ma'am. Aging ga ita. Di mi pa lang na-apply ti inlepas mi. Amoyo ka di. Maragragsakan ak unay. Agsipod ta makitak matlaangan ti bunga ti panangisursurok idi kada kayo. Iso nga ala. Agipasa kayo kit di iti requirements yo. Bareng maawat kayo adagos iti trabaho. Idang, tadakot siya nagsardeng di tabatog. Hasino nga taday taaya? Kitawan mo't namnamain tayo nga umay dito'y balay. Ang mga no di tamot ka aruba tatang. Umaylaang nakiparada kada tayo. Ay, uwan nga agpaisaw. Kita manwasinaw. Ha! Timot Kimboy ti dimsaag. Hay! Kimboy! Naimbag nga oras yo. Hay! Kastamot kan kapok. Hala, sumrag ka. Nabambanog kan sa iti biyahe. Ay, kasta nga rod, lolo. Umay ka. Si kamot nga agpaiso, Kimboy. Mabitlaan nga rod. Panawan kayo pa dito'y. Tamang isagana ak iti pagsasanguan tayo a merienda. No kasta, si Kati akin ko kwa iti kotse ang nagluganam asimangpet, anak ko. Una nang. Second hand lang. Mayat pa'y mat. Gimatang ako na. Taisupay nga adda o sarak no sumrekak iti trabaho. Sapay nagadayo ti pagtrabahwak. Ken narigat ti magmag na no kasta matutudo. Anak. Imbaglakit din. Tadamat na wadwad an urnong ko. Ket iso tinggatan ko iti oray simple alugan. Nasaya at launay dayta, anak ko. Ket ita, tadaan kan iti trabaho. Anya nga iti mako na mapok. Kastoy, lolo. Naragsak. Siguro, no nagsardengak, gaputan nakapuyak iti pagadalan. Awanak ko maiti trabaho kita. Ken jak makpadasan ti kasto abiyag ko ita. Wala pok. Ket sapay la kuma. Tasana day tanto ti mamagbahaliw ken ka, Saan, lolo? Amok, trabaho amin tinamarswa dagitoy. Sa maysa, italang an amiris ko. Saan gayam nga amin abanag, kat masursuro iti pagadalan. Ken saan nga amin, kat masarakan iti libro. Tauray makalpas ka iti panagadal mo. Adulat ta, ti maadal mo baban iti padas. Dagita apadas ti may sapay apagadalan iti biyag. Husto ka iti dayta nga imbagam, Kimboy, anak ko. Kat pakawanan na kuma iti kinaulpit ko kan ka idi, anak. Nasakit ti panagsasaok idi kan ka. Nanang, lipatan yun dayta. Saan ang nasakit tinakam ko? Ken kimamangak iti Diyos. Agyaman ak launay. Tabi nindisyonan na ti panagpursigik nga agadal. Iso nga ita, nakalpasak kat adda pa yung trabaho. Iti amin apanggap tayo, awan sa bali akang runaan, akamang tayo no di ti namarswa. Ta iso ti makaam mo iti pagsayaatan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga estasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.